Satu, ci, lu, si.
Huria na hinokok mi Tuhata Yesus Kristus, marpungu do hita tikion, marningo jalama kamuliatehon, balgani holong irohani Tuhata tuhita, naradei bana sumea hokosana, dihau pinar silang, lau mamor sadusata, marhite pakokopon nai, dibuka ibana do dihita dalak kangoluan. Alani tama iko pujota ibana, bongo mahita tubahal li Jehovah, marhite-hite hamuliateon. Tae dehoma didi dolok adui. Jesus,
mahite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Nagadi Panguloy do Kristus pay mamate, pola tung mate tarsilang, di dia kasorok mi ale hamatean, di dia pangagom ale banuatoru, haleluya. Martangiang mahita, O Tuhan Yesus biru-biru ni debata, na mamor sa dosa nami, na jongjong gohami di jolom, marningoto nagatung di silangi, takas do huatu sihami, habeberni ni natinaw mu di dolo Golgata, tukido hami nuaeng, marningot dosa nami, na makorhon hamamatemi, asi maroham, urupi mahami, asa gade upani halau jauh muhami. Amen. Hudul mahita salukna. Mari de mahita. Tangiho kamu mapatik ni debata, imana tersurat di Heber 12 ayat 2. Tabereng maiduk ni hapor siaoni, jalan na paujukosa, ima Jesus na manao parsilangoni, sikka nilas ni roha tohap maihian, so dieto ni hailaon, gadi hudul di siamun ni habangsa ni debata, atong rak mangidogogo mahita tu debata mangulah patik nga. Mare de mahita.
Poti madosata nagodang itu ado panidebata martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus natarsilang ala ni dosa nami. Narodo hami tu ado pamu manopoti dosa nami nagodangi. Saya si maroham di hami. O Tuhan Yesus biru-biru ni debata nama morsa dosa nami. Nunga rohami makokop, nunga roho makokopami. Marasini roha di hami, patupahok kanguluan nami, alai sayolo do pehami, miad di rohanami hosom, late dohok pamalosoni, nama baik tertaik rohanami, mangulahon najat, balos ni najat, pangitcahion, balos ni pangitcahion, hape di dok katabo, asa hutaduhok kami najahat, marhite-hite ulaon nadenggan, Sai pasunggul hom matok-tok tu rohanami, pakkokok mi dihami, asa tarapul situ tu rohanami, majouho, asa patun, tigor, jala daulat kami marpangalaho, baik kasangapo di goar munabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuha sesani dosa. Humokopita gade dosa do ibana naso tumadda dosa di baik debata. Asa gade hati goran ni debata hita. Mar hite-hite ibana. Hasa ngapo madi debata na digijang. Marede mahita. Kamu mahatani debata turpuk epistel di parningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion imana tersurat di Psalme 22 ayat 1 Perjolo ruas. Ale de bataku, sai jauh-jauh doa warian, alai dang mangalusiho, jalabor ngipe, dang jupangau hasonangan. Marhapo satu hodo akau punami, pos doroha nasida, jadi di padua hodo nasida. Ido sahatna martua doa kana tumangi hokatani debata jalan au peopsa. Amin. Mare de mahita.
Tahatidakon maha porsiao tai, songon na hinatidakon ni dongata saha porsiao di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di dewata Jehovah, ido ama pargogo na sohatudusan, na tumapalangi dohotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni dewata Jehovah na sasadai, imana tinugon si Maria, nagabe-gabe serton ni parbadia, adorak sohagubuhan. Iro tuhatan na tumanabernet di panguhuman silatus, nama terpajal lo ibana di hau pinar silang, na tua-tua na tolu unitano, na mula mangolo di aripatulukon, nama naik tu surgo, laundul tu siam ni dawata jago. Amanai pargogo na sohatu dosani, isima ibana pay mamulak sogo tutanon, manguhumi halak na manguluk na mati. Au porsea ditondi parbadia, jaladok sada huria nabadia, huriah to panela Kristen akan abadia, do dasandus, do diatai namando. Tabegema kor inahanna diudutian non ama Immanuel.
kabegema sunggul-sunggul di pestata sadarion. Na parjolo diari sadarion di patu pado parpunguan parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus. Doho marulaw na badia. Masuk pukul 6 na sogot, pukul 10 dohot jam 10 aluip. Laos pukul 10 pa ano jam 2 siang di patu pado parpunguan na hohom. Hupangi dohami dohot tormat asara riama hitanon madohoti parpunguan na hohom jam 2 siang. Napaduahon hari Minggu tanggal 31 Maret di patu pado acara buha-buha ijuk di Garejaon masuk pukul 4:30 wib. Par minggu danak sekolah minggu doho nama godang masuk songon nasomal. Napatoluhon hari Senin tanggal 1 April ima pesta paduahon pasca kedua masuk gohita songo par mingguon nasomal pukul 7 malam. Pukul 7 malam mahita pesta paduahon. Songonima sunggul-sunggul di pestata sadarion pinasaha matiki kor wek tolu diuduti dohot we opat.
opat.
Dina marede hita bukwete nomor 23 laos tapapungu mapelean sada adu hot sadadi. Marede mahita.
Dameni di batana sumurung sian saluhut roha. Imana mangarajai hati-hati doa pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Amanamin anami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Hatani Tuhata di bagasan Tikyon ima ari parningotan hamamate ni Tuhata Yesus Kristus. Dene do sian surat ni si Heber manang surat Tuhalak Heber di bidu 10. Mamukasian ayat 10 saat rodi ayat 25. Ujahaw matuhita sonon ma tarsurat disi. On ma padan si pajong-jongok kutunasida dung salpu akka arii ninna Tuhani. Lehonok kuma akka patiku tu bagasan ate-ate nasida jala suratonokku akkai turohana sida. Jala nasotu pabe ingotokku dosa nasida rodi hajahaton nasida. Anggodung sisa akkai dang bemasa pelean pardusaon. Atong alyak kadongan adong do dihita hiras niroha lahobongot tu bagasan nabadiyai di bagasan mudar ni Yesus. Ay dibuka do dihita dalan na baru jala na mangulu siyan ribe-ribe ima daging nay. Jala adong do dihita malim na bolon si gonggom bagas ni debata. Di bahani tadapot tom marrohana sitong di bagasan hagokok ni haporsyaon dung diurasi rohatta unang be disolsoli panggora ni rohai hita jala dung diburi dagingta dohot aik nayas. Momos mata tiyo pakirimon na taparhatopoti ay haposad do na marbaga-bagahosa masyato mahita masipajujujuan tu haholongon do tuaka ulaw na dinggan. Unang tadikon parpunguat tahian songon na hinasomalhon ni nadiba tung masipaingotan mahita jalalam iman yan ala lam jonok di ida hamu arii. Ido sahat na hamuna manami na nami nunga saat hita tuminggu manang tuari parningotan hamamati ni Tuhan Yesus. Bagas jala bidang do lapatan ni hamamati ni Tuhan di hita. Dang holan asal peringatan manang parningotan sa sitong na molotung pitataringoti manang pola hita marminggu rotu gari jaon garup hari Jumat si songonon molo jupang tikina ari hamamati ni Tuhan Yesus. Laos di bagasan parpunguata di bagasan obaso na somali dokon Jumat Agung. Ala memang hari Jumat do masay na masay. Dang hari Sabtu manang hari Kamis rupaning. Jala na masa dui memang sejarah membuktikan ujui di Golgata. Di tuano manang rurang manang di Sabula Jerusalem. Na di guari partakurahan
Ala mirip memang hutai manang duluki songon pertakurahan. Hurian ni Kristus na hinaholongan. Mungkin ra molo disuku tu hita ganuk marsada-sada. Ahado kesan di hita molo tataringoti. Parningotan hamamate ni Tuhan Yesus. Godang do manang ragam do rapat dapat tataringot tu si. Dang apala salah molo tungpet marasing hita dot akadongata. Ahado padapota manang kesata molo tataringoti pesta manang parningotan hamamate ni Tuhan Yesus. Alay hukuti majo sada puisi sian sahalak na terkenal na didokon puisi panurak na si babi jalang setabi ate ima si Khairil Anwar sailuja dua mengalului para ugamo ahado na sida alay na pastina adong do puisi yang cukup berkesan sahalak tokoh puisi marateh na sida teh pujangga yang terkenal. Nah ya manurat sampai 97 karya puisi. Madok songonon na berjudul Isa. Manang Yesus alai Isa majohudok. Kepada Nasrani sejati. Karangan Khairil Anwar. Di surat Tonibana di dok songonon. Itu tubuh mengucur darah. Mengucur darah. Rubuh, patah, mendampar tanya, aku salah? Kulihat tubuh mengucur darah, aku berkaca dalam darah, terbayang terang di mata masa, bertukar rupa ini segera, mengatup luka, aku bersuka, itu tubuh mengucur darah, mengucur darah. Ima naidok ni si Khairil Anwar. Rasudedu hita mana ada Khairil Anwar. Kebetulan dang maluang majah puisi. Ala tikis dia satu SMP satu SMA. Dak itu nilai bahasa Indonesia kurupane ngate. Dia dang maluang majah puisi. Sampai begitu tertariknya seorang Khairil Anwar menggambarkan tentang Yesus yang tersalib. Begitu tertariknya ibana, songona huruk nakin dakuboto manang ugamo na rupaning manang haporsew dia ibana. Ale kecenderungan dang dong atas haporsew na sida kecenderungan. Buasa pola tertarik ibana makatahoni tentang Isa, tentang Yesus mengucur darah. Ada apa dengan peristiwa salib amanginang? Mengapa seorang Khairil Anwar begitu luar biasanya mengapresiasi peristiwa yang ada di salib? Hape hita halak Kristen, nang tinobusna ni hokopna, nang pinaluana. Menganggap itu hanya sebentar kebiasaan atau mungkin formalitas saja. Naing tabereng marhiden nata jut hita manaringoti hamamate ni Tuhan Yesus. Naing tahu di bagasan rohata. Ada peristiwa salib, ujui, sejarah membuktikan, adong halak, adong sada toko, sada halak, namar guar Yesus, nasa marsalah, na dituding melakukan kesalahan-kesalahan. Ragam do madok musi isi do natarsi lagi. Nasugot pa di taresot tamar jamita. Adong madokon ninna bahwa itu bukan Yesus, bukan Isa, tapi orang lain atau salah satu dari muridnya. Memang itu nada berita, tabigi berita dia kana asing. Taring itu isi do natar silangi. Adong do madok dang ibanay. Datong mungkin Tuhan mate. Na asing dui. Alay apapun dan siapapun dia yang tersalib, yang mati di Golgata ujui. Nang tahu di bagasan rohata manginang do guluta. Do pakorhon na di hita. Songo dia do hita mangalapati i. Na menarik sian buku Heber na somal na memang mulu jamita si songonon. Di patorang do songo dia namasa di salibi di Golgatai. Alay
Berbeda do songon natar surat di panurang amanang surat ni Heber. Iba nama dok songonon. Dia saplonom. Omma padan si pajong-jongoku tunasida dung salpu akka arii. Ini hebatnya cerita salib yang sekarang ini. Adong padan di patupa di bata marhiti peristiwa na adong di Golgata. Adong padan patuduhon bahwa di bata marpada dihita. Da somal do molo marpadan kedua belah pihak na marpadani. Alai di marhiti tikion panurat Heber madokon di bata marpadan Yesus marpadan. Berkomitmen di bagasan nguluna. Dia padanna dinok ibana songonon. Lehonok kuma akapatikku tu bagasan ate-ate nasida. Jala suranok kumai turohan nasida. Arganai hita di Tuhan HP. Arganai. Di suraton lehonon na patik na tihita. Ruhut asa taboto dia do si patu-patu di bagasan perdalanan ng uluta. Asadang barbar behita. Asadang lomo-lomot ta behita ali adong patron rule na ikon si bulusot ta di bagasan perdalanan ng uluta. Obat tersurat-surat di Jonas 10 ayat 1 mate. Audo dalani dohot hangoluan. Dang adong nasahat. Iya so iya. Hamu nama nami gulang do pakorhon na sa sitong na dihita. Alay songo dia mahita, merefleksikan, mengaplikasikan di bagasan luta. Tada naong dihokop, tada naong tapestahon, tada naong tataringoti hamamati ni Tuhan Yesus di bagasan perdalanan ng luta. Peristiwa salib membawa kita kepada sesuatu perenungan amanginang. Menarik ronakin edeni lagu Wiktulu ate. Wiktulu teh hinang. Siapa menyalibkan Tuhanku? Ya, angguna julu nggak jelas isi menyalibkan ate. Ale tersalib dopi Tuhan Yesus tabain. Sasitong na manginang mulu tungpe suku-suku nakin. Songon edeni Wiktulu nakin. Siapa yang menyalibkan Tuhanku? Tuhita dui. Aidusun na persilakon Tuhan Yesus duhita. Molo tao se padanay. Aidusun na persilakon Tuhan Yesus duhita muse. Molo dang taula na tahapor siya i. Molo taduk nueng porsia dulu di bata ama anak doktor di Purbadia. Ale di bagasan parangita. Dau siyan ngulu na marhapor siyaon. Tado dohita marpakirimo dohita tu ibana. Pakirimo teh hola tu ibana HP pakirimo tadi art tado. Di akana adong do ido pakirimo ta dusun. Namba persilakon Tuhan Yesus dohita di siya manginang. Dang holan asal na mamaringoti hita di bagasan parningotan hamamati ni Tuhan Yesus. Alay naing ma talehon rohatta. Otikpe. Nang pula gudang. Songo dia dohita menyadari Tuhan mau late nunga di hokopo wau. Asa taleon roha do pikirata. Tarlumubi di bagasa tikion ditaringoti di surat ni si Ibranion Heberon di baheni tadapot tomma marroha nasitong. Parroha nasitong mahita. Badiorui megabusiotik ate. Diorui ma pangalahon na urangi. Di bagasan hagok ni haporsyaon dung diurasi rohata. Unang bedi solso di panggoran ni rohai hita. Jala dung diburi daging ta ay marhiti aik na yas. Momos ma tatiyop. Pakirimon nata parhatopoti ay haposad do. Na marbaga-baga hosa. Amanginang. Ahdo pakorhon na. Molo nunga disisa di bata dosata. Las dorohata. Sada sian gudang hataridaan ni hajongjongan ni halak na porsia. Natutu. Sada sian gudang hataridaan manang hajongjongan ni halak na porsia natutu. Ima. Say di upaya honibana do. Holang nguluna siad dosa.
Tumangod do iba na martihas maaf. Siya na pala mardusa. Tumangod do iba na marsitaonon unang ala ni dusa. Tumangod do. Molo tadok iba na malo tadok hita halak Kristen manang halak na porsiya na tutu. Laos ido ngulo ni halak di halak Kristen manang di halak na porsiya uju di perjanjian lama. Tung biar situ turun na sida tudosai. Ay upati nuhur ni dosa do. Hamatian. Jala molo di badan narubi. Saya diupayon halak Israel do. Buama asalias na sida siya dosa. Molo di ulan na sida dosa. Saya diusahaw nido. Asa mula musin na sida badia. Ido makana di patupa akapilan si tutungon. Macam. Adong ragam. Adong 5 macam. Pilihan si tutungon. Namar perdomuan. Tudusa ni halak jauh. Halak Israel. Jala salah satu siya ni. Naboratan. Molo ditaringoti lang manay sa dosa. Dang holan lao tu bagas jor na sida manay sa dosa. Alikubuanon na do korban bakaran. 7 sapi. Lobu. Tunggal. 7 biru-biru tunggal. 7 habing tunggal. Dot akala na asing. Ikumbuano na sida itu. Tubagas joro. Holan lao manesa dosa. Asing musi. Molo adong kegiatan manang upacara, manang ritual penghapusan dosa sehari-hari. Ikon luluan na minimal darapati amanginang. Di bay madijabu na ditutung may laho manopoti dosa tu debata. Tung biar situ turun na sida tu dosa. Ido makana Tuhan ni maro Tuhan Yesus. Mate Tuhan Yesus dia pinasilang. At sugari dang roy bana. Badang adong beradarapati di Portibio nate. Molo tiap hari saya ada sahalak. Badang adong bera sapi jantan rate. Ay dakinata. Kulang tuarit nga biga. Asing do pihita molo manay sa dosa, dot akalan na asing. Alimarhiti Jesus. Padanay paingotok kita. Dang adong be, pilihan, hadusaon. Sudi, dibuka di bata. Dalani, dipalubang di bata. Dipalubang Jesus. Marhiti na mata iba na di ho pinarsilang. Atong, nung adong Jesus dihita. Tapangasahom may. Di parbadiye di bata do halak na mangulo di bagasan ha porsyon na. Sa di palua di bata do halak nasa toktong girgir mga sahon di bata. Mga sahon Jesus ay ido pakirimon na maluway ba na siyan ragam ni akahasusaan. Sa marparbuhay maha porsyon ta na manginang. Mapakorhon ma hamamate ni Jesus dihita. Ay nungang dipadinggan parsaurata do di bata. Molo nunga dipadinggan parsaurata do di bata. Tapadinggan ma parsaurata hita sama hita. Akka namardongan, akka nasahuta, akka nasahuria, akka nasapunguan, akka nasabangso. Asa tapatuduho madibagasan ngolu songon de kone 24 nakin masya toa mahita. Masih pajujujuan tu haholongon. Do tu akka ulao nadinggan. Unang tatadikon perpunguan hiat perpengetahian songon anis hasomalhon ni diba tung masih paingota mahita dalam lam iman yan ala lam jono di ida amu ari netabuan mardongan kan tabudu persaurat tarupani bodo hita sharing bertukar pikiran daripada marsading amanginang hola mameringipe nado rupani. Alay mo lumardonga kita, siya na daw pidihilap do. Lewat marbus dong atay, hey, na, rubaning. So ngoni hiya, cerita do nate, cerita. Adong maparbula di Sumatera Utara. Marmay ma di Jakarta na julo, PSMS. Huruwa dong sa hutanay na marbulay. Sa halak. Huruwa, nakboto margaha. Tanong medyo margaha harahap rate. Ano yan, danganong parbula harahap. Nen jago-jago do marga harahap. Alay silum gudang kan begitu ya. Jadi
ala dibering iban itong marbut jago marung akon. Habi marmahadnya don narohana rupaning. Habi dibering adong taropong di samping nai, mamakai taropong dongan nai. Pinjam jo ina. Ali bahasa Indonesia, pinjamlah ina. Ah, siapa ina? Itu teman saya itu nomor siapa? Ditaropong mak. Terjonok mat tong hire-hire sana tu amang siya mak rupaning. Disuju. Lai ina dito. Lai ina dito. Ala ni jonok na rupaning kan. Dang diboto iba na martaropong rupaning. Ala ni jonok na. Lai. Amang sobong mo holay ina to kan. Ay hutad da do laya. Ay bereni hapungi do na musetong kan dut akala na asi. Alay molo marsading do hita manginang. Ina dito langsung. Dang tabu marsading. Orang yang sudah merayakan kematian Yesus, dia menghargai saudara-saudaranya. Dia menghargai kasih yang diberikan Tuhan kepadanya. Dia hidup dalam kasih Tuhan. Siapapun adalah sahabatnya, siapapun adalah temannya, bukan musuhnya. Ainung nga dibuka di bata dalan. Nadinggan dihita. Dalan hanguluan dihita. Atong mardala mahita di dalan nang pinukan di bata. Di bagasan nguluta. Di ngulu partodota. Adong do dalani. Au do dalani. Dot hanguluan dot hasitongan. Dang adong nasahat wa may iyaso. Ima tatiop di bagasan nguluta. Molos adong dalani. Lilu do jolmay. Martanyang mahita. Ali Tuhan di bata mo latima. Di lohko partiket di hami. Di namar sahur hami. Di hari Jumat si songonon. Jumat nabadia. Marningot hami. Pakokok mi di hami Tuhan. Mate hotar silang di Golgata ujui. Makokop hami pardusa. Dang hola kami. Ale doho do portibion nang pangisina pe. Nasa jolma di peluaho. Di hokopo. Di lohoko haluod di hami. Gabita ba mapos nirohanami Tuhan. Asiroham. Ajari hami marpos niroha. Maka porseho. Marpakirimon holan tuho. Mangulo di bagasan holong. Songon na pinatupami di hami. Makokop hami di Golgata. Aliyamang. Nunga di pukaho dalani. Marparsauram mahami. Jonok tuho. Nang. Tu di bata ama. Suang-suang ni manang hami di Pangidoho. Asa marhiti nung di pukaho dalani. Mabuka parsauran nami ma. Hami sama hami jolma. Asa unang adong niyan akka. Pangabati da ka parsauran nami. So nang mahami Tuhan madalani akka paddalanani. Rapdot akadongan nami. Di parsauran na dinggan. Alanungahu. Dayhami holong na siyako. Atong dingulo nami. Nang mataridang ngulo na marparsauran dohot ho. Di bagasan parsauran nami sa mahami. Di tonga-tonga ni keluarga. Huria, bangso, di punguan manang di dia pihami. Gabi pasu-pasu mahami. Ala nung atar pasu-pasu hami. Di bagasan Jesus Kristus. Amen. Mari di mahita laos tapasahat ma piliata. Saya
Tatanya kon mapeliata, martanya kita. Ali di batama namin na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na dinggan, doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masya na ni lehon mitu hami pilan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di julum, pasu-pasu may jalara moti, asa hupar hasya kami pilianon, pati buluhon harajom di tonga-tonga ni huriam, dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim, asalam hutad dahami gudang ni silon leon mitu hami, asalam girgir hay madok mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tuhan di batama namin na marhabang sa di atas ni saluhut. Nung apatat huida hami holong ni roham na gudangi. Gumudang duis yan holong ni rohan ni amama. Dot inaina di anakon na. Tung naso tartibang do gudang dot arga ni silon leom di hami. Ay anak mo na sesede di suruho gabi jolma. Manaon pardangola ni cahicak do pastap-pastap. Gabi terpejal di bana jala tuhamatian humokop hami. Molate marohan nami. Ala naung sayu utang nami. Jala malua hami siya dosya. Siyan hamatian, do siyan gonggoman ni sibulis. Ala ni pujon nami magwar mo na badai. Ala nong di patupa anak mo pardomuan, pardingganan nami tuho. Ali Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni di bata. Naong mamorsan dosa nami, do dosa ni hajol maun. Maulate marohan nami tuho. Jala pujon nami mahoro di saliling-nililing na. Saya tata mahuriam na hinokok mo.
jalan na pinapungupungumi, say pahot madihami hasil sani dosa dot dami na pinatupami, say paiyas jala paribadiyay mahami, asa tarbuha ko hami tu banua gijang, pasaorhon hami tu akan nabadiyay, say bunu jala parsilak ko majol manaburuki, do sakap-sakap na roa na di bagasan rohanami, asa unang marlidang hami, mandapoton ama na di banua gijangi. Upasat hami madiri nami tuho, jaloh leok kami rohanami ben inganamu, ala naung dihokop ho hami, diho mahami, jala homa dihami. Say unang luas hami sirang siyakko, dongani mahami jala saur mahotu hami, say patugu mahaperson nami tuho, asahot lakanami rodi ujung ni hamatian. Say ramoti maakaruasmu, na mamaritaon holong ni roham, dohot dalan nong pinatupami, atong manang mangulu, manang mate pihami, hodo Tuhan nami, doho raja nami, saya si maroham, ingot mahami dia sangapom mi, jalabuan hami tu hasonangan, na dilabung ni dibata. Amen aliama nami na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say romaharajonmu, say saot malomo ni roham di Banua tungaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa daron hanguluan siapari, si sama dosa nami, songon panesa nami di dosa didongan na mardosa tuhami. Una kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaor hon madamena tu todim. Amen. Jadi manginang ala dang tarbek kita mas jalangan di pituan, mas jalangan mahita di samping kiri kanan ta songon hamion rupanya ate. Dok mas selamat Jumat Agung dihita. Laos mangulun mahita 5 menit, asa masuk hita tulau nabadia di pangaturna 10-10 masa halak diatur situat tape. Dia kaamanami na namin nasoboy tarbayan sa hatu altaron. Boima di babua tu situa asaro hami manopot tamu. Jala hobartu aturan ni huriata namad dohoti ulau nabadia ima akan naong pakatidakon haporsyaon dohot nasohona uhum huria. Molate ma. Unang be keluar hitate 5 menit namon. Amang simbolon.
Kebetulan Amang berimbing. Gak ada Mang, corong. Coba tes Amang, mic-nya Mang. Udah bisa Mang? Hamun nama nami nanami asa tamulai acara ulau nabadia hudul mahita di ingan tabi. Hudul mahita Mang, hudul mahita. Adong do pena jongjong. Dibuat bema hudulan nak. Di joloon adong do pena kosong. Di jolon yon. Di jolon adong do pena kosong amanginang di sima ate. Atong tapulay ma, matanyang naho mahita di bagasan rohat tabi. Marede mahita. Damini di batana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ate-ate muna doho roha muna, marhiti-hiti Kristus Yesus. Amen martanyang mahita. Ale Tuhan de bata para siroha na sumurung, amanami na di banua gijang, asiroham, topot mahami na pungudison, adorang hupanga kami anon parpadanan na badiyay, leho matodi perbadia tuganup hami, asa ditubuhon haporsion na mangulu di hami, asa posituturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami, pargugoy mahami macuadaho diri nami, asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon haporsion na mangului, sa itaiti rohanami, asa lamalungun hami tuban wagidjang, asa say masihol hami, pay maymahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan na pinarhamaw ni dibata, ita sakap nueng mangaton parpadanan na badiyay. Di bahani tatibang majumolo, manang nataw hita marulaw na badiya, asa unang hona uhum manang ise siya kitaon, ay hola na uduk roha, jala na manolsoli rohana, ala ni pabahenan na soture, jala na manopoti dosana, jala na porsia di hasisaan ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tau mangaton parpadanan na badiyay, alay akan nadohot marulaw na badiya,
unang be diulu sibolis, unang be tidak dati mardosa, tung padau hamu maru hamu nasiani, tunggo tapok kamu mahosom, dot late niroha, alay paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus, naung mate, jalan nunga mula mangulu humokop hamu, asa tahu hamu, mangaton parpadanan nabadiyain. Di baheni, tata kasih majolo rohat tabe, jala alusi hamu ma suku-sukunon, jongjong mahamu. Na parjolo di parhatu turo hamdo, halak pardosa hosian hatu tubum, dot ala ni pangalausim di patik ni dibata, molo di parhatu turo ham, dokma olo. Paduahon namarsak doroham ala ni dosami, jala di pangin doroham, naing maluwa hon waing sandusam, molosongoni di dok roham, dokma olo. Di parhatu turuham do, nong roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon pardosa, ibana nong mate do mula mangulu humokop ho, mamorsan jala manisa dosam, molosongoni di parhatu turuham, dokma olo. Olo doho manggota pun sian roham lateni roha, dot hosom ni roha. Akup ni, olo doho mardinggan dot halak na mangarsaki ho, jala na olo doho manisa dosa ni dongammu, songon na pinangido ni roham, sisaw ni dibata sudi dosam, molosongon ni roham, dokma ulo. Atong tapauduk be marohata, jala tatopoti masudi dosata, ihitok kamu matangyangon di bagasan rohamu nabi, martangyang mahita. Ali Tuhan debata manami, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang dohami, ay jut hula soy hami patimu, tamado ho na uhumu hami, nuaing do sugut, molo balasonom mo tu hami, hobar tu babayanan nami i. Alay, ala ni gudang ni asi dot holong ni roham, dot ala ni anak mo Tuhan Yesus Kristus, naong nilehom mo humokop hami, ala ni i ubay na hum hami mangido tuho, asi maroham di hami, say jalo mahami, say sisa masudido sa nami, jalalehon toddi porbadia tu hami, asa margugo hami, mangalo na sa dosa, do mangulahon na hobar tulomo ni roham, saliling di tanood do pihami. Amen. Atong hamu akan na manopoti dosa muna, jalan na mauwas di asin ni rohan ni dibata, sa sahat matuhamu na hinaporsyon muna, mga sahon hata ni Tuhan Yesus do, hudok tuhamu, pos marohamuna, nunga sisa salu dosa muna, marhiti-hiti guari debata ama, anak do toddi porbadia. Amen aliama namin na di banua gijang, say pinorbadia maguarmu, say ro maharajaonmu, say saot malomo ni roham di banua tungaon songo na di banua gijang. Lehon matuhami sa daron hanguluan siya pari, sisa mo sa nami, songon panesa namin di dosa di dongan na mardosa tu hami. Una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami siyan pangago, ay horo na puna harajaon, dot haguguon, ro di hasangapon sa liling-liling na. Amen, hudul mahamu. Laos mared de mahita. Atong tangyo kamu matonan ni Tuhan Yesus, lao padirion parpadanan na badiyay.
dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu borginai uju tarjehe ibana di dok mamauliate dungi di ponggoli mai di parleoma to kasih senna hu madidok jalo hamuma jala pangamma dagi kudui na nilon tu hamatian humokop hamu baik kamu ma songoni bahen parningotan muna diau jala dungsun na sidamangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dungi didok ma tunasida jalo hamuma sudi hamu manginum siani ia panginumanon pada ne baru mon marhite-hite mudarhu na niuseon mokok hamu bahen hasesaan di dosa saebe kamu ma songoni bahen parningotan muna diau atong roma hamu nung ngaradi sudi ida jaladai hamu madenggan bahasa ni debata maredehita
Mare de mahita de puji-pujian laos jongjong mahita. Puji ma Tuhan debata ale todiku jalan nasarohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku jala unang tung halupahon dengan ibasana sudena. Ibana domanesa dosam sudena. Jala ibana pamalum akasahit musudena. Ibana paluan hosam sen hamagoan. Jala dileot tuho dengan basa dohot asiniroha. Para serioha jala par dengan basa do Tuhan debata. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibayan tu hita hobar tu dosata. Jaladang dibalasot tu hita hobar tu hajahatota. Songon asin rohani amama. Tu akana konna do asin rohani Tuhan debata. Dia kana makabiari ibana. Nunga takas di patuduhon debata. Holong ni rohana itu hita. Dinamate Kristus sumokop hita uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuang sian rimasna. Dung gabi parpitor hita hinorhon ni budarnei. Dibaheni. Sai pujian ni pamangaku, dohot rohaku, dohot nasa pabahenaku do Tuhan debata, olat nion, rodi saliling nililingna. Amen, di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaor hon madamena tutodim. Amen. Horas madihita, amanginang dang tarbay kita masih jalangan, ale masih tiyo pa mahita na di saping tate. Masih tiyo pa mahita, tado mahoras tuluhali. Horas, horas, horas. Las hupay ngotami matuhita, anon jam 2, adong do acara parpungan na hohom. Roma hita, asa dengan acara tatapatupa, jam 2 tepat. Mulate mak.